U Narodnom muzeju u Beogradu je 2014. godine održana izložba Rubensovi krugovi. To je bilo vreme kada, očekujući građevinske radove, nismo bili u mogućnosti da imamo stalnu postavku. Ujedno bio je i povod da se izloži nekoliko značajnih radova nizozemskih umetnika, a svakako i prema samom nazivu razume se da je centralna slika bila upravo Dijanin povratak iz lova Petera Paula Rubensa. Nekoliko drugih slika koje ćemo imati prilike uskoro da vidimo, delo su autora sa kojima je Rubens tesno sarađivao i bio u vezi kako profesionalnim, tako i privatnim i ekonomskim i brojnim drugim vezama. Slike su danas u stalnoj postavci Narodnog muzeja, a zahvaljujući vašem interesovanju, a i njihovom značaju, imamo prilike danas da ih predstavimo i u jednom virtuelnom svetu. Pozivamo vas da zajedno zakoračimo u virtuelni prostor, a ja ću postati prvi put vaš virtuelni kustos. Evo nas ponovo u jednom drugačijem okruženju. Svakako ponovo se nalazimo pred Rubensovom slikom Dijanin povratak iz lova, koja je nastala negde između 1615. i 1617. godine u umetnikovom ateljeu u Antwerpenu. Ova, kako koloritom i tako i sadržajem, raskošna kompozicija posmatraču nudi jedan prizor susreta boginje Dijane sa svojim pratiljama nimfama i satira. One, kao zaštitnice lova, vraćaju se iz jednog lovačkog pohoda noseći bogat plen. Dijana je istaknuta svojim centralnim položajem, svojom korpulentnom figurom, koja svedoči o snažnom uticaju koji je Michelangelo ostavio na Rubensa prilikom njegovog višegodišnjeg boravka u Italiji. Takođe, trenutak susreta je ikonografski osmislio sam Rubens i to je bilo karakteristično za njega, iako se držao različitih literarnih predložaka, da je i sam inovirao različite scene. Tako da ovo je trenutak kada se 4 dame sreću sa satirima, a satiri su prema verovanju bili poluljudskog, poluživotinjskog porekla i samim tim oni su bili nosioci poročnih ponašanja i niskih ljudskih pobuda. U tom smislu ova svakako i dekorativna mitološka kompozicija može se razumeti i kao susret vrline, odnosno susret vrlina sa porocima. Zna se da je Rubens više puta da je ovu scenu zapravo predstavio u 3 verzije, od kojih se jedna čuva u Narodnom muzeju, a sama boginja Dijana bila je njemu baš čest i omiljen motiv. Iako nije prikazan sam moment lova, lov je nešto što tematski objedinjuje ovu kompoziciju, a treba imati u vidu da je još od srednjeg veka lov bio jedna društvena aktivnost koja je bila svojstvena vladarskim porodicama i aristokratiji. Ako se ima u vidu da je Antwerpen, gde nastaje ova kompozicija, grad snažnog ekonomskog razvoja u vreme kada Rubens živi i stvara u njemu, i da je po svoj prilici stvarana za slobodno tržište koje je bilo prilično uzavrelo i aktivno u to vreme, težnja građana koji su izuzetno ekonomski uznapredovali u to vreme može se razumeti kao želja da u svojim domovima imaju prikaze lova, na taj način želeći da sebe etabliraju u više društvene slojeve. Kada kažemo Rubensova atelje, svakako ne treba zamišljati jedno mirno, tiho i spokojno mesto gde umetnik stvara pod naletima inspiracije, već u konkretnom slučaju to je bila jedna uzavrela radionica sa mnoštvom pomoćnika, velikim brojem
učenika i sam Rubens je ostavio svedočanstvo da neće preterivati ako kaže da je više od 100 zainteresovanih morao da odbije kao učenike koji su želeli da uče u njegovom ateljeu. Pored toga, Rubens je sarađivao sa velikim brojem slobodnih umetnika i konkretno za ovu sliku je poznato da je radio sa Fransom Snijdersom. Ovaj umetnik je bio poznat u Antwerpenu kao izuzetan majstor u prikazivanju životinja i mrtvih priroda. I ono što je poznato je upravo da je Frans Snijders izveo ove detalje sa životinjama, kako živim, tako i ulovljenim. Najveće majstorstvo je svakako prikazao slikajući ulovljene ptice u Dijaninim rukama, a takođe on je majstor i ovih bogatih pregršti sa voćem koje drži satir, jedan u rukama, a drugi na glavi. Ovakav vid saradnje među umetnicima koji rade na jednoj istoj slici bio veoma čest u Rubensovom ateljeu. Ako se imaju u vidu zahtevi razvijenog tržišta, to je bio način kako bi slike monumentalnih razmera mogle da nastaju veoma brzo. Svakako Rubens je birao svoje saradnike i pored Fransa Snijdersa sarađivao je sa mnogim drugima i sada ćemo poći do naredne slike da vidimo upravo kako se Rubensovi krugovi šire. Cornelis de Vos je i porodičnim vezama bio tesno vezan za Fransa Snijdersa, kojega smo malo prepomenuli. Naime, sestra Cornelisa de Vosa je bila udata za Fransa Snijdersa. Devojčica koja je pred nama, ako pogledamo njen položaj ruke, može se pretpostaviti da je bila deo jedne veće kompozicije, odnosno jednog grupnog portreta, i po svoj prilici je držala za ruku ili se držala za deo odeće nekog od odraslih, verovatno roditelja. Nije bio redak slučaj da su se portreti iz grupnih portreta isecali i kasnije uramljivali i zapravo nalazili svoje mesto kao pojedinačni. Sama uloga deteta u društvu Antwerpena s početka 17. veka postaje sve istaknutija. Imajući u vidu opšti ekonomski progres te zajednice, dete predstavlja oličenje svetle budućnosti jedne porodice. Sada smo pred jednom slikom bitke koja je naslikana na metalnoj ploči. Umetnik koji je radio ovu sliku je Sebastian Branks, jedan od možda manje poznatih umetnika, ali svakako znamo za njega iz Rubensovih spisa, imajući u vidu da je Rubens i sam bio između ostalog i kolekcionar. Ostalo je zabeleženo da je u svojoj kolekciji imao i nekoliko Branksovih radova koje je vrlo visoko vrednovao. Scene bitaka, bilo da prikazuju neki stvarni istorijski događaj ili imaginarni sukob, svakako su bile predstave jedne viteške kulture koja je naročito bila cenjena do kraja 16. veka u nizozemskim oblastima. Ovde se vidi i korišćenje vazdušne perspektive, koje je takođe karakteristično za ovo umetničko podneblje. Vreme prosperiteta nakon 1600. godine, kada nastaju umetnička dela koje su pred nama, zapravo je nastupilo posle višedecenijskih ratnih sukoba koje su obeležile nizozemske oblasti. U tom smislu, ta ratnička prošlost je bila veoma bliska, a scene bitaka sada su našle svoje mesto u istorijskim kompozicijama. Sada ćemo poći da vidimo lik Rubensovog najboljeg učenika. Upravo smo pred portretom Antonisa van Dijka. Zapravo, ovo je kopija umetnikovog autoportreta
jednog od 3 koji je naslikao u Engleskoj. Zapravo ovo je bio portret koji umetnik po svoj prilici naslikao mesec dana pred smrt. U Narodnom muzeju se čuva kopija tog autoportreta koja je urađena od strane Charlesa Jervasa, sledbenika Antonisa van Dycka. Da, Rubens je zaista ostavio zapis o tome da Van Dycka smatra svojim najboljim učenikom i o tome svedoči i autonomija i samostalnost koja mu je bila poverena još dok je bio u Rubensovom ateljeu. Antonis van Dyck je nakon Rubensovog ateljeja više godina boravio u Italiji kao i većina umetnika koji su želeli vrhunsko umetničko obrazovanje, a nakon čega je svoj život nastavio u Engleskoj kao dvorski slikar Charlesa I. Radeći dugi niz godina u Engleskoj, ostavio je značajnog traga na razvoj dalji engleskog slikarstva, koje je, zahvaljujući Van Dycku, dobilo tu jednu notu nonšalancije, spontanosti u položaju i nešto od toga već možemo i videti na ovom portretu umetnika. Upravo taj stav i pogled preko ramena govore nam opet o nekom naizgled neposrednom položaju tela, što nam opet sugeriše autentičnost u izrazu. Sada ćemo poći ka poslednjoj slici u ovoj virtualnoj izložbi, koju je uradio jedan vrlo drag Rubensov saradnik, a takođe čuveni evropski slikar. Evo nas pred slikom Jana Bruegela Cveće. Jan Bruegel je imao i nadimak Cvetni, što upravo upućuje na to kako je bio izuzetan majstor u prikazivanju cveća. Sve botaničke vrste koje su tada, inače već u 17. veku, pobuđivale veliko interesovanje botaničara i potreba za sistematizacijom biljaka, zapravo upućivale su na jedno realno, vrlo precizno prikazivanje živih biljnih vrsta, a ovde je zanimljivo da je umetnik prikazao i cveće koje cveta u različito doba godine, što u jednom prenesenom značenju zapravo upućuje na obnavljanje prirode, na bogatstvo prirode, ali kao i svaka mrtva priroda, bez obzira na svu dekorativnost, nosi onu suštinsku poruku koja je zapravo memento mori i zapravo znači seti se smrti, odnosno upućuje na kratkotrajnost lepote živog sveta, podsjeća da je u vazi zapravo sečeno cveće, na kratak život svih siđušnjih bića koje se mogu naći ovde, od miša, leptira i drugih sitnih bića kojima je ispunjena ova slika. Danas Petera Paula Rubensa prepoznajemo kao jednog od najznačajnijih umetnika baroka. Svoju izuzetnu slavu i popularnost Rubens je stekao još pre 400 godina za vreme svog života. Od tog vremena, od umetnikovog ateljeja, od saradnje i dobro organizovanog rada, Rubensovi krugovi su počeli da se šire i mi ih vrlo jasno prepoznajemo i danas. Virtualnu izložbu Rubensovi krugovi od danas možete posetiti na sajtu Narodnog muzeja i na našim društvenim mrežama u vremenu u kojem vama bude odgovaralo. Naravno, ovde u centralnoj zgradi Narodnog muzeja na Trgu Republike mi vas očekujemo svakoga dana osim ponedeljkom.